Tuni Lungdamna Lai Siangtho Marku khan lian 7 a tang 31 pan 37na ciang i sim hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho sungah i zak thu in ah Topa Jesu in ah bengngongpa khat damna a na piakna thu ahi hi. Hih Lai Siangtho tungtawn in ah eite khat le khat kithungetsakna, khat le khat kideihsakna, kiveina, kihuhna, kipanpihna i manphatnate eite in ah i mu hi. Tua bek tham loin eite mahmah in zong a bengngong, khua a za lo, Pasian kammalte, Pasian deihnate a thei thei lo, a za thei lo, a genkhia thei lo mite bangin ah i om lam zong tuni Lai Siangtho in ah eite hong phawksak hi. I nuntakna sungah eite haksatna gentheihna ahi zongin, sum le pai haksatnate ahi zongin, tulai hun sungah buaina tuamtuam, galvaite ahi zongin, natna satna tuamtuamte ahi zongin, lunglen khuangaihnate ahi zongin, siatna tuamtuamte i nuntakna sungah, i bangkua sungah a om tak ciangin, eite in ah Pasian eite kiang panin ah gamla hi, Pasian kei kiang panin ah taikhia hi, kua kiangah maingat ding ka hi hiam ci-in ah lungleng khuangai in ah, lungkia in, thanem in ah eite in ah i om hi. Ahi zongin tuni in ah eite i phawk ding in ah bang hiam? Topa Jesu in, vangik pua a gim mite aw, ka kiangah hong pai in, tawldamna kong pia ding hi, ci-in ah tuni eite khat ciat khat ciat hong zawn hi. Ama i hong sapna, ama i hong zotna, ama i kammalte za-in ngai-in, ama kiangah zuan lehang, amah in ah tawldamna hong pia ding hi. Ama i kammal, ama i thuciamte a pia ngei lo Topa ahi hi. Tuni in ah ama i kammalte phawkin muangin ah ama kiangah i zot ding tuni in ah phawk masa pen ni. Tua khit ciangin ah tuni bengngongpa in ah a bengngong ahih manin khua zong za lo hi. Khua za lo ahih manin zong pau thei lo hi. Thum thei lo hi. Ahi zongin ama adingin thu a ngetsak dingin ah a gei-a omte in ah Topa kiangah paipih uh hi. Topa kiangah thumsak uh hi. Ngetsak uh hi. Tua manin ah Pasian hoihna phatnate, Pasian i itnate pen midangte i tungtawn panin ah kilangkhia thei hi. Eite i Khristian nuntakna sungah khat le khat kithungetsakna i thupitna, tuni hih bengngongpa damna tungtawn panin ah, khuazak kikna tungtawn panin ah eite in ah i mu hi. Tua manin ah eite khat le khat eite in ah thu i kingetsak ding, khat le khat kipanpih ding, kihuh ding, kideihsak ding, kivei ding, Topa lamah, thuman thutakna lamah, Pasian kiang lamah i kihei theih nadingin khat le khat thu kingetsak a, kipanpih a, lam i kilak ding thupi hi cih tuni Khristian nuntakna ah i zat theih ding Lai Siangtho in ah eite hong phawksak hi. Tua khit tak ciangin ah eite hih bengngongpa thu Topa in ah hong theih tak ciangin ah mihonpite lak panin ah a tuamin paikhiatpih in ah a khutmete a bil lang nih sungah khumin a cilphih in ah a lei zong lawnsak hi. Kihong ta hen ci-in ah vantung lam ngato in ah thu ngetsak in ah kihong ta hen ci-in ah Topa in ah gen in ah damna na pia hi. Khua na zasak kik hi. Na pau theisak kik hi. Tuni in ah Topa in ah amah mipite lak panin ah lakhia hi. Amah tawh omkhawm dingin, amah bek tawh omkhawm dingin ah Topa in ah a sapna ah amah pai hi. Topa i lawnna, Topa i khutme tawh lawnna, a lei lawnsakna, a bil lawnsakna te amah in ah na phal hi. Tuni in ah eite zong hih bengngongpa mah bangin ah eite khua za lo, thuza lo inah i om tak ciangin mihai banginah eite mawhna sungah eite i om hi. Ahi zongin tuninah eite hih kha thu ah eite khuaza lo inah Pasian thu le late ahi zongin, mite mawhna maisak dingte ahi zongin, Pasian kammalte ahi zongin, mite i dongtuaknate ahi zongin, a hehpihhuainate ahi zongin, mite adinginah hun piaknate ahi zongin, ngaihsut piaknate ahi zongin, pia zo lo, pia nuam lo inah a za lo banginah eite i omnate, eite a bengngong mite mah i bang hi. Tua ahih maninah tuninah eite hih bengngongpa Topa kiangah hong kitutpih ciangin Topa inah mipite lak paninah samkhia inah a tuam inah amah tawh omkhawm hi. Topa kilawngsak hi. A lawng dingin Topa lon lawn ding, Topa thungetsak ding amah kiphal hi. Topa i kammalte za dingin, Topa i deihna thute za dingin amah inah amah le amah kiphal hi. Topa tawh hong omkhawm hi. Tuninah eite zong tua i bengngongna pan i kha nuntakna sungah eite Pasian thu le late ahi zongin, midangte i nadingte ahi zongin, pawlpi thute ahi zongin, i zak lohna, Pasian kammalte i zak nop lohnate paninah tuninah Topa inah eite hong samin amah tawh omkhawmin amah inah hong lawng nuam hi. I phal ding bek kisam hi. Tua hileh tuninah hih mipa mah bangin, bengngong mipa mah banginah eite Topa in hong lawng ding a, i bilte hong vaksak dingin, ama kammalte a za ding, a tel thei ding inah Topa inah eite thupha hong piak bek tham lo inah i lei mahmah zong hong lawngsak inah eite Pasian hoihna phatnate, ama i kammalte teci a pang, a tangko zote mimal khat ciat hong suaksak ding hi. Tua manin tuninah eite Khristian nuntaknate sungah khat le khat thu kingetsakna, khat le khat kipanpih kiveina, kideihna, lam kilaknate, lam hoih lam man i laknate tawh khat le khat kihuh diamdiam in le eite mahmah zong kha thu ah bengngong mite mah banginah, mipa mah banginah eite Topa i sapna, Topa i lawnna phal inah, Topa i kammalte za a, Topa i hoihna phatnate mite tungah a tangko khia zo mite i theih nading, mite a it, mite mawhna a maisak, thuman thutak a teci a pangte i theih nadinginah mimal khat ciat Topa in thupha hong pia ta hen.